Uvalelo kwesifo i-COVID-19. Intsholongwane ye-corona entsha ebangela isifo se-COVID-19 isulela kakhulu. Isasazeka lula ukusuka komnye umntu ukuya komnye. Isasazeka ngokukhawulezileyo phambi kokuba abantu babe neempawu. Indlela yokuthintela ukusasazeka kwesifo esosulelayo esifana nesifo i-COVID-19 kukuvalela abantu. Uvalelo lwabantu abangaguliyo kodwa basenokuba baqhayekile kwintsholongwane i-corona entsha. Ngexesha lovalelo, ukushukuma kwakho kuthintelwe. Oku kukuthintela ekosuleleni abanye abantu. Kufuneka uhlale ngokuzahlukanisa kwikhaya lakho okanye kwindawo yovalelo oluthile. Funda malunga novalelo, uhlale ukhathalela impilo yakho. Kufuneka ube kuvalelo malunga neentsuku ezili-14 ukuba ngaba awuyivavanyeli intsholongwane. Ungaluyeka uvalelo emva kweentsuku ezili-14 ukuba ngaba awunazo iimpawu zesi sifo i-COVID-19. Okanye ukuba uvavanyela intsholongwane, kufuneka ukuba ube kuvalelo ukususela ngexesha lovalelo ude ufumane iziphumo zovavanyo. Ungaliyeka uvalelo ukuba isiphumo sovavanyo siyalandula kwaye awunazo iimpawu zesifo i-COVID-19. Ukuba isiphumo sovavanyo siqinisekile okanye uneempawu zesifo i-COVID-19, kufuneka uzahlukanise. Uvalelo kuxa uhlangene nomntu osuleleke yintsholongwane ye-corona entsha. Hlala ukhathalela impilo yakho, nqanda usulelo, thintela isifo i-COVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.